I gol u chu nampi a ding ahi a, i nam u chu main objective hai le party jat hi um ngai kasa ngai sai lou. I phung le chang ho huh na ding bep ma hi hung kibol doh tamtah um in, hiche a hi party jat hi um lou ahi. President a president chu kidim lha jing, hoiche pen chu len a, hoiche pen chu len lou ham jong kithei talou na. A suitable hi apha e, ase e itiu le, semphat thei lai lai chu semphat na, sei thei lai lai chu sei chu thil chu ma hin. Ahin political talks ahi phat le, suitable tilou chu lamdang um be lou a kamu hin. Um jong le, hung kithah pat na ding hi phat lut val ding ahin. Ama, amasapen in phat pha eipeu Pathen kathangvah in chule, tuni lha a hiche lai The Bridge a, nampi dinmun, i movement u toh kimatna, houlimna neikhom thei dinga, nangnin jong na phat man tamtah, Doctor Sasang ahin, Pu Hejang ahin, na phat man tamtah neihin peh jeh uvin, amasapen in nangni chunga kipa thu kahin seiyin. Chuteng le The Bridge hi, nam sunga, apoimo ho, thugil ho, nam lamkai ho toh seikhomna dinga platform ma kimang ahin. The Bridge hin, dopsang tum jong kinei ahin, The Bridge hin, mi jouse chu kihouto a chekhom ding, nam damna dinga ti chu, The Bridge a motto jong ahin, akichepi jong ahin. Hiche a hi koima, lailah tum, koima paidoh tum, akinei ahin, abona hi thakhat na kihouto chena, thakhat chet hi ve ti hi, The Bridge in kichepi ahin, hijeh chun kah lah a, ahethem lou khat le ni in jong, ajat jat aseiyin, amaho choisang in amaho ahi ti ati ho chu, umlou ahi ti chu, kipat masang uva, suhthengna kaga nei hin tin, tuni lha a, iseikhom diu topic chu ahile, tua SoO table hi, mi tamtah jong confuse jong umin, atum tah a tahsan lou jong umin, atahsan jong i um kit uvin, tahsan tobang, tahsan lou tobang a, hi group thum a hin ikihom khen uvin, tulai tah hin i society uva hin. Hiche hi nangmani perspective a, iti namu ham ti chu, ingai diu, iseikhom diu hin tin. Amasapen in Pu Sasang in, nangin, i topic uva SoO table hi tahsan thei mong nam ti hi, nangin ipi ti mudan nanei am ti chu, amasapen in neihin seipeh u. Aw, kija thei na? Kijai, kijai. Kipa umin, Bridge ten, avela, nahin minphah jiuvin. Vel ni vel thum na hitale kilom kasai, Bridge a ikisuhtona, na um mun hi. Ahung pan theina mun hi, vel ni vel thum tabang ahitai. Nahin geldoh jiuvin. Bridge a hung mopo, hung gamkai, ahung kisaboi ho chunga kakipah e. Tuni phat na topic isei diu, nahin peh u chu, SoO table hi kinepna thei hinam ti hi ahi. Tapkong houlim tabang khat na chu ikihoulim diu chu deisah hile kilom kasai. Ikihounau hi muntin gamtin in amu thei ding ahi jeh hin, ipi thupi thuleng chu kiseidoh intin kiseidoh hih jongle mitin vet ding ahi jeh ahi. Ipi ham, mitin ngainom, audience ho ti taute, The Bridge a dinga audience ho phut beh beh theina ho isei diu ham ti hi kagel ahin masapen ahi. Ajeh chu tulai a YouTube ho a hung kimu ji ho hi, kihoukhomna hintin, comedy hintin, lou natohna hintin, YouTube channel nei hon atamjon angaichat u hi, audience hi, viewership angaichat jiu hi. Eiho, ikihouna diu hi, YouTube a hung kilhadoh ding ahi jeh a chu, audience hon angaichat ding hi, mi ngainom thei thei sei diu ham ti hi, ikinu kipat masanga chu kagel ahin. Mi khut beh beh na thei, pachat chat na thei, ahilou le comment tamtah a seiphatna, kholna, thupha, thuhoi, angai ngai ho isei diu ham, ti hi kagel khat ahi. Alang khat a chu, Pu Sasang, nasei jong chu adih in gel khat jong ahi nan, ahivangin, Kei, The Bridge hi content creator jong kahi lou, YouTuber jong kahi dih e un. Alang khat na ken straight na na, nang namu dan pa chu, kinepna thei ham, kinepna thei lou ham. Chuteng le, kinepna thei lou a nagel le ipi jeh ham, kinepna thei a nagel le ipi jeh ham ti chu, perspective kidong khom hin na opinion chu. Ajeh chu, mi confuse tamtah um in, atahsan nung um, tahsan lou ang kasei banga chu, group thum a kihop pen u chu, nangma chun iti namu am ti chu, nang sei a kona hung chu, a clear thei lou khat hung chu, clear thei ding jeh a chu. Nangma jong, research scholar khat nahi na bana, professor khat jong nahi na bana chu, nangin namu dan pa chu, theng set set in nei seipeh un ti chu ahi. Akhatna chu na mi ngainom nom thei ho a isei diu ham ti jong chu kagel hin. Ani channa chu jangpat pet na thu hi asan chu asan e, avom chu avom e ta ihi hah chat chat diu ham ti jong chu khat ahi kit in. Ahi tabang kikah lah khat a chu ipi ham, the third dimension iti diu ham. Nangin option nanpe banga chu. Tu chung SoO ho chungchang a hin. Abangin amo dodal jengin. Abangin amo tosot jengin. Abangin atosot jong, adodal jong, alai dung vel khat na third dimension view jong um e ti option thum nanpe banga chu. Tuna kihona diu hi alang alang jong kai man ahi tin. Keima mudol le gel dan a chu SoO table a pat a hi demand tilou hi umlou ahi. A SoO table hi apha e, ase e itiu le, semphat thei lai lai chu semphat na, sei thei lai lai chu sei chu thil chu ahin. Ahin political talks ahi phat le, SoO table tilou chu lamdang um be lou a kamu hin. Um jong le, hung kithah patna ding hi phat lut val ding ahin. Chijeh a hi SoO table hi eiho dinga i demand u seidohna thei pen hiche hinte. Ti chu keima opening statement tabang khat a kahin sei hin tin, in kihou u toh kilhon in, ol ol in ipi jeh a SoO table chu eiho political demand dinga best and feasible way pen hiding ham tia ajeh ho chu ol ol in sei nange. Kipa um e Pu Sasang. Pu Hejang nangin ipi ti mudan nanei em, nangma ngaidan nang nei seipeh u. Same question. Pu Sasang chu hung kiphat lam lheh in. Asan chu asan tiu tin, ati diu ham, ipi ti diu ham, ahilou le, viewer ho lunglhai nai sei diu ham tin. Kei vang chun, it's high time we must call spade a spade. Kiphat lam seh chu ikalson lai seh uva chu thudih thutah umlou ding ahin. Thudih thutah isei teng le, khat chu target na hi pon tin, atah pa chu isei diu ahin na. Tunin, SoO group iti teng le, khat na hi armed groups ho ahin. Arms group ho chunga hi suspension of operation hi anom ahin. Achuti le, hiche armed group ho hi, amaho lamkaina tua political talks ache pa hi, ithudoh chu inepna thei hinam, ahilou le tahsan thei hinam ti ahin. Hiche chu isei diu va le, number one, history themkhat ivet jep hung ngai intin. Khatna hi, eiho hi armed movement itia hung kipan ham. Dihtah sei dinga chu 90s a hung kipan u ahin. Hiche masang chun armed movement hi khat chang ina bol pouvin. I chenkhompi, thinglhang mi chenkhompi hon amaho kipatna sot tah ahitan, haosa ho ana gih uvin, abang chu athat uvin, abang chu namphu in soi akaisah uvin, abang chu tax ala uvin. I chennau chun lungmong louvin akoi uvin. Hiche ho hi ahung che che hi, i nam sung uva apuna tamtah ana um in. Hiche ahin puna jeh uva chu eiho jong armed group inei lou akhoh e ti jeh a chu ipi ham Kachin langa relationship sema, training ana che loi, hoilai lai a training ache a. Adihtah chu i nam sung uva armed group ana um, akipatna patna midang hon eibol nau puna jeh le, eihon jong political status khat inei lou akhoh e ti ana gel khoh chu ja um ta, tua um talou Pu Nehlun Kipgen ahin. Tutah teng le Pu Thanglun Haokip ahin. Tuni hin, a movement thusim kisei teng le amani hi akisumil thei pon. Pu Nehlun in KNA tin ana lamkai in. Sorry, Pu Thanglun in KNA tin ana lamkai in. Pu Nehlun in KNF in ana lamkai in. Abul lang chun KNA ho hi Kol lang galsat nen ana um uvin. KNF ho hi Manipur lang galsat nen ana um uvin. Ahin phat ahung che dungjui in, KNA hon jong ilang India langa hin operational area nei uvin, tah teng le hiti chun a political goals ho hiti chun ol ol in hung kikhen in. Chuti lhon chun KNA ho hi tuchan a sumil thei hilouna hi Naga gal a chun KNA ho hi ana ha panpen ne kiti le kisei val lou ding hin adang ho chun apong nauvin. Ahivang chun mu thei ding tah chun, ahilou het thei ding tah chun KNA ho hin nasatah in gal nei nasatpi uvin. Lai chun Kachin a pat na hung potdoh ana tam in, amaho loi chun phatah in gal nei nasatpi uvin. Hichea pat chun Naga hon asang eitha uvin, asang a sim min mi tamtah in le lou eina halpi uvin, kho tamtah eina sumangpi uvin. Hichea chun nam ngailutna pa chu ipi ti sei da, tui toh hel lou, bongnoi tabang ahi in. Ingsat nai nam ana ngailut uva ana kalson u hin. Ahin phat ahung che hin, ipi ham, politics lang a hin ihung kikum kha kit uvin, electoral politics a hin. Electoral politics a hin kikum kha u hi vangset umtah in, eiho nam sunga hin party thah thah jong hung lo dan um kit in. Chubana chu phung politics jong hi in chepi kit uvin lamkai kahe tiu ahin. Phung politics ahung chen, aumdan chu kei phung mi ho chu position len, rank len bou amu thei ding. Adang ho chu ijat in nam ngailu hen lang, athisan aphat pi jongle, a rank mong mong kal thei lou. Hiche hi ipi ham, organization ho lah a hin ahung kisei jou jing pen, hiche hi amaho lah a pang hon jong asei hin. Kei hiche phung chu hilang tua hichan hi ka, hichan a hi ka umdan lou ding hi. Ka rank khulang peh phat ding ta hiche phung kahi lou ji hi. Ti hi hoilai hijongle ahung ging tou pen. Hijeh chun mi tamtah hin, achuti le, eiho phung in jong inei lou kho e ti ahin gel uvin hiti chun, amin chu Kuki chu isah nauve. Ahivangin in bol dan u hi, keima phung a jong arm group kanei lou ahile, thu kanei pouve. Chutah teng le MLA jong kakai jou pouve. Chutah teng le mi noisen ka um uve ti jeh ahi. Amasa nam a hung kipat uva, abana hi phung level a ilen lhah kit u hi. Hiche pa hi tuni chan geiya hi mong lou lai hi. Inam sung uva KNO noiya ijat um in, UPF noiya ijat um in, chu jouse hi ivet na hile, ipi jeh a hijat hi um ham? Umna ding dorkar lou hi. I goal u chu nampi a ding ahi a, inam u chu main objective ahile party hijat hi um ngai kasah nai sai lou. I phung le chang ho huhna ding bep ma hi hung kibol doh tamtah um in, hiche a hi party hijat hi um lou ahi. President a president chu kidim lha jing, hoiche pen chu len a, hoiche pen chu len lou ham jong kihethei talou na. Hijeh chun, Naga gal a chun, lou thei lou a, hitia hi mi noise um diu phapoi ti chun movement hung che pen ahile hung che, hung chen, thil hi hung dai dai, hung dai dai kit in. Lhengpa na sei dinga chu suspension operation hung lut na hin, ipi gal ban um talou ding. Arm movement jong hi, lhengpa na sei dinga chu eiho sung kah a bou hahimna ana nei u ahitai. Lhengpa na sei dinga chu melma toh ikapto na ding, melma toh kidinte na dinga chu him le thal jong, achang amu jong hi ana um lou ahitai. Hijeh chun ka lamkai ti ho hin, ichen nau hi hitobang communal charged state ahi ti hi, hesa sa a hi kihetmo sa um le kihepon. Nikhat le hitobang hung soh thei ti jong hi, ana gel phah lou dan u ham. Hiti chun lungmong jeng jong in, chu group ma hin, ina lungmong den tauvin. I kinep nau chu le, SoO group a talk table a chu solution khat um ba ding hitai. So, amaho hi boipi lou ding ti langa jong chu ana che hi mai thei tin na. Hiti chun hung chen hin le tu hin a khanga um kha lou. Koima jong atoh kha be lou. I lungthim ba jong i gel mong mong lou. Adih chu i pu pa khang a pat na, kingailu tah le kilungset tah a ana cheng khom. Amaho aboi ni jong le eiho i pu pa teu na kithopi. Eiho aboi ni jong le amaho lengpa ho ni kithopi u. Hichan a chu kingailutna na nei uva. Lengpa a konung koma jong hi eiho chu i chenna ding mun jong eina pe kit nalai u hin. History jong, history a khu i vet na jong le Meitei toh Kuki ho kinahna khat cha um lou. Hiche chu kin chat lou beh chun. Hiche hi i chung uva hung chu ini le. Phaitol pumpi a lungmong sel a nei cheng uvin, kihol tah a nei cheng uvin, phaitol pumpi a i nei bou jouse u pumin i hin daldoh tauvin. Kichehset i kikhen tauvin. Ahile cha hin, hiche armed movement 90s a political status khat i nei lou uva le, ahithei poi tia hung kipan ho chu kasei bang chun, phung loi, electoral politics loi a hung kisaboi tamtah ho jou a chun, avel in hiche kum 2023 a chun avel a hi, eiho hi refine hung kibol e. Sana chu athetna dinga meiya kihal banga khu 2023 3rd May a hi avel a eiho hi i hung kihal u hin, hiche hin, i demand jong chu lhengpha a sei dinga hi, statehood ni thum in, statehood na pat in TC hung leng lha uvin. Tua hi, hiche 2023 nia, 3rd May nia pat na hi, athah beh a hi refine ei kibol uva. Refinery process khat na i lut uva chu ahi, separate administration hi, hatah a, gingtah a i sapdoh uva, i dinpiu hin. SoO group hon jong, adeh in, Doctor Seilen, pachat umtah chu, ahoulimna jouse a, local hihen lang, national hihen lang, international media hijongle. Eiho vang chu kadinnau jang pat hi. Hiche Meitei ho toh kachen khom kit diu chu kagel thei mong mong tapouve, hijong hithei lou ding hi. Keiho hi kichehsetna kikhen kahi tauvin. Hiche kichehsetna kakikhen nau hi. Amu tokah uva kum ijat lut ding jongle kachepi diu ahi, ti hi hatah in asei ve. Hiti chu nahung che kit in ahile, SoO chu suspension of operation chu extension umlou chu tunaicha chun extension ahin bol uvin. Akikinem chu ahile extension ahung um jeh a chu talks hi hung lut ding ahi, ti hi mi jouse kinepna hin. Amahon jong asei jing chu, talks a vang chu hatah a i ki put up diu ahi tin. Ahin mi jouse ana kinepna chu ahile, hichan a hi separation akihi tan. Tahsa, lungthim, i vin lhagao a jong, gam le go a jong kikhen ahitan. Ipi jeh a chu, suspension of operation extension abol ni uva chu Manipur integrity keh thei lou ding ham, keh thei lou ding ahi ti chu soi an kai ham ti mi jouse lungnatna ahi. Mi jouse lungnatna hin, mi jouse na puna in, i kinepnau, SoO group ho chunga i kinepna jouse chu, lhengpha a sei dinga chu, tat khia hi, tola mat deh ahi. Ahin amahon asei kit uvin, government chun thil adil hi jeh chun, langkhat jong, ipi ham, suh lunghan lou ding, eihon suh lunghan lou ding, ani nia chu balancing abol jeh a chu, hiche chu, hiche clause um a, hiche clause thana dinga chu clause ni, negotiated political settlement within the Constitution of India, within a given time frame, time bound manner a um ding ahi ti le, Constitution chun aum lou chu state integrity keh thei lou ding ahi atia le, hiche clause 2 pa din hiche chu atha ahi ti hi, mi ho jouse, ei hil dau le, ipi ham, ei aware nau ahi jeh chun tuni in, ga gel kit u te. Kei gel in khatvei jong chun, ini kinel tauvin ken kasei chu ipi hile, koi kipan jong leu hen. People's Movement iti uvin, People's Movement min in platform thah khat sem utin kipan utin, ahilou le SoO group ho through a che jong leu hen, hiche table khu i kilhun thotho diu ahi. Talks table i lhun thotho diu ahin, solution kiti chu dialogue a um ahin, dialogue umlouna chu solution um thei lou ahi. Hijeh chun SoO group ho hi, Talks table chu lhun ta uva le chance ipi uva phalou ham ti chu kana ha sei in mi tamtah in ei oimon mi tamtah in, akicha dan in ei gen in, kei chi chu ahipoi. Mi lunglhaina dinga thusei jong kahi pon, Pathen in eipeh thil hetkhen themna hi, phatah a ka calculation a chia chu amaho hi, talks a lhun uva le, amaho jong, hoilai jouse tin now a chu, separate administration, Union Territory with legislature a ting chang pen uva le, amaho chu talks a chu phat pi, chance pi uva pai ti chu kana sei hi. Ahin ga sei sao be le, kisumil lou diu chu. Ipi jeh a Manipur a chu bang lom a ki Manipur sa. 7 year devastation a jong jam mong jou kei uva eihon, ile kou uva kithopiu. Avalan, Burmese hon gal hung bol a, alengpau, gal ala la eihon ikithopi uva. Hichan a iki Manipur sa uva. Phai sunga inei jouse isen lha uva. Hitia lungmong a ichen lou ve, hitia eikibol hi. Ipi jeh ham ti ihetchetna ahile thil ho hi, kicheh jep ding ahin. Tunin, thengpan a sei dinga chu, the easternmost, the only population in the easternmost part of India. Solam a dinga Hindu population aum sun chu Meitei ho hi. Isumil lou diu chu. Achuti le, tua vaihom ho hi, hiche Hindu sakho hi hatah a suhhat ding. India pumpi jong hi Hindu sakho bou hi juisah ding. Ti ahi jeh a chu, solam langa population, Hindu population um sun chu Meitei ho hi. Abon ba hi hijongle, amaho chu Sangam a hijong dimset uvin. Achea chu, Arambai Tenggol te Manipur State Armory a manchah jouse aga kilah uva, amaho chunga imacha action umlou. Mi hijat eitha uva, ilo lo tan uva, itahsa uva, bang banga lha uva, tuchan a hiche bol ho chunga jong imacha action umlou. Achuti tengle inumei ho kiva kaiya, naosen kisan jong ahing changa hal le uva, tuchan a action umlou. Achuti le koi kichepna ham ti hi gel thu jep angai. Hiche Arambai Tenggol ho khu Meitei scholar and activist khat in asei chu, amaho hi camouflage of RSS ahi ti chu. RSS ho hi, hiche ho amaho khu kilep ma thil abol u ahi ti chu ahi. Achuti le, amaho lunggu chu eiho Christian population hihen lang, thinglhang mi a min a hijongle, hiche hi suhbei a Hindu population hatah a suhhat ding ti hi tohgon khat vang hi um ahi. Anina chu, langkhat na, alangkhat angle a chu sei dinga chu, ichennau, ilhang, ichennau lhang hi mineral resource tamna ahi. Hiche mineral resource tamna gam ho sese itoupha jiuva chu, hiche chu hun ama lahpeh ding tiu hin. Hiche tohgon nei ho chun, tuna ithi man u hi, hon le jong ati lou ahi. Amitmul jong phalou ahi. Achuti le, hiche tohgon nei ho chun, tuna eihon separate administration ta i au au uva, ipen pen u hi eipeh diu hinam ti jong hi gel lou thei hipoi. Thil chu ahimo ding ahi tia kaseina vang hipon, thil hi igel thuh jep uva, hiche dungjuia chu eiho jong icha lo diu hi phante ti chu kaseina ahi. Hichea chu tunin Pathen jal in amaho tohgon khat ahin, Pathen tohgon khat aume. Atohgon u chu, eiho chu suhchimit ding, chuti tengle suhbei ding ti tohgon chu himai thei ahi. Ahivangin Pathen anom pon, eiho thahatna hilouvin, khobang population tam nei le gou a jong iphah lou, government jouse atu, ahivanga tunia hi ikidintepi uva, idin jou nalai uva le hiche hi eiho thahatna hipon, Pathen thahatna ahi. Hingjin Pathen thahatna ahijeh a chu tunia hi amaho tohgon chu eiho suhminset detna ding, imalou suh ding hijongle, atohgon pau chun tunia Kuki politics dustbin a aum chu tunia hi avel a hi hung kiphongdoh a, Vannoi in Kuki ho chu koi ho ham, ipi tabang mi ham, ipi jeh a hitia kibol genthei ham ti hi national, international a mi ho hin Kuki politics avel a hi ahin suhhing kha u ahi. Achu hi amahon eisuhhingpi u ahi. Achea chu European Parliament a jong MP 11 in eiho chung thu apodoh uvin, hangsan tah in asei uvin. British Parliament a jong apodoh uvin asei uvin. US Senate a jong apodoh uvin. Australia Duma amaho Parliament a jong akisei in. Muntin a hin akisei in, ithu hi, lengpan asei dinga, eiho thahna jeh hilou. Pathen natoh jeh a chu international pressure anom jeh a hi BJP government jong hi lengpan asei dinga ana kiling ahi. Ajeh chu vannoi chu diplomacy hin, business hin, trade ahin, hichea chu European country jong hi chan ham khat na India dinga chu business trade partners ahi. Achea chu hiche hopi hi, eihon hiti dinga ibol vang uva hichan hi athu hi aging tan, vannoi tin dinpi uve ti chu Indian government chu ana kiling. Vangset umtah in tunin SoO group a political talks lead kabol e ti ho hin hiche strategy hi tuchan a hi kadoh le umlou chu. Hoi, talk show a kadong in common strategy khat chang abil lou pi chu. Ikinepna chu SoO extension hitai, table kalut, ilut diu tai ti bou hin, hiche table ilut man diuva chu sana chu um ding ahipoi. Sana chu eihon ilam diu. Hiche chu tuna umdoh theilou. Hiche chu hi kapohna ahi. Amin chu kipoh, amin chu Sajuki poh in kipoh uvin. Chun Sajuki poh ati khu, Saju in aki athipi hi. Achea chu tuna hi, lengpan asei nge. What is our political strategy to pressurize the government for the political talks? Tua hi ima kamu lou lai. Alangkhat a mi jousen akipohna in, hichan a ikhat hi, ipi jeh a tuchan a thu umlou ham, ipi ham, mipi souging ute ti jongle, mipi souging hih lai uvin tia eikiphoh thip kit. Tua jong election hung um kit ding chu. Election hung um teng le hin, tunia hi, ipi ham, nampi min pana kamkeh a thusei ho hi akal a hung kicheh nalai ding chu. Hiche hi, lengpan asei dinga chu, pohnat umtah e. Chea chu, election hung um ding kichat umtah. Ache masanga chu, kihou, talks pa hi khatvei vei achelhah a, thil hi a picture akicheh aumdoh lou a le, kei vang chun, SoO group vang katahsan poi. Ti chu kaseidoh nom e. Kipa um e Pu Hejang. Pu Sasang, abang khat in asei le, 3rd May a kona movement athah beh a kipan tobang in asei in, abang khat in asei kit le, masang peh a ina che pau chu ki continue peh ahi ti jong hi ahi kit in, nangin ipi mudan nanei am hiche toh a? I topic u toh kitoh chun hiti gel leu hen na. Apha ngai, ahoi apha, sana vang nung chu chung koi phat ta diu tin. Issue khat ahin, hiche issue hi ipi ham, jat khat le nam khat kitumona. Hiche a pat a chu UT with legislature demand hung kibol. Hiche issue pa hin discuss kibol thei hin ahile, SoO demand chu ichan gei relevance anei dem ti kihouna hi hoi jo dem tin kagel in. Chea chu as a third dimension tabang in a issue pan veu tin, ami koi le koi ipi sei am, koi chun demand am ti pa chu secondary in koi pat leu hin. A issue, core issue chu jat le nam kibuina pat a hitabang a demand hi hung kikhel hi jeh hin. Ahung kipanna history chu Pu Hejang in tampi ahin sei tan, nangho chu vel in nung sei dang katin. Thingnoi iti a pat a hung kiphutna, ijat jat nei uva, ipi ipi demand bol uva, iti a hung kikhel ham ti ho sese chu. Bridge a jong nana seisa hitan. Tua jong chu Pu Hejang in phatpi ahin sei tan, nangho chu ha sei dang katin. Apoimo pen chu a key word chu gam ahin. Chea chu igam u duchat ji ahi ti chu Pu Hejang in jong tua chu phatpi ahin mention a, resource tamtah um ahin ti ho jong ahin sei. Igam u hi ichennau, itoupha nau hi gam nomtah le gam hoitah Pathen tan eipeh u ahin. Ahin hiche hethem lou a eiho in mi leitol a in kisah jeh uva hi, nikhat nikhat le hitobang hung so ding chu themgao lom a kihilou vanga chu, gal dot thei ding dinmun a i um u ahin. Mi leitol a in kisah le nikhat le min i dalmang ding chu hetsa ahi. 2017 a pat a hi, Delhi a seminar kabol seh u jong le, kana sei ji ahi. Aitol a hi, ahitheina chan a thil lamlou ding ahi, kana ti ahi. Ajeh ho jong kasei in, patta issue kibol ho jong, Jamabandi patta hi, aki issue poi. Patta dat ahipoi. Eiho chenna lhang i kipe sese u hi. Lhangpi a Chasar Avenue, Langol kiti ho, hoilai lai mun ho jouse, i chennau mun ho. Zomi Villa, Kanan Veng kiti ho jong patta dat umlou ahi. Hijeh chun mi leitol a hi ichanpi kihol diu ham ti hi kana lhangsap jing sa ahin. Ahinla, in langa Manipur a kium lou hijeh hin, alhang alhanga, aveng avenga seminar lom lom chu ana kibol poi. YouTube a khatvei, tua MLA Pu Paolienlal ho jong MLA ahi masang Delhi a ka umkhom lai uva seminar khat a jong kana sei in, hiche chu YouTube ho a jong aum in. Hiche thu a pat a chu khat le ni hin doubt ahin nei pan in, iti dan hiya, ka patta chenna, ka in chenna, ka in mun, ka lou mun ti ho mi hung lungdong pan ahin. I ngamsun jep, i ngailut jep khat khat koma jong kasei jin. Phai sunga hin building thupi tah tah tung hih uvin, bol hih uvin kana ti hin 2017 a pat a hin. Ahinla, a bottom line chu mi leitol a lungmong sel a i chen jeh uva chu, i lungmon louna sasa, lungmon kipe nana jeh uva chu, nikhat nikhat le, hitobang a hi min a, agam sung mi an kisutheng nikho chu um ding ahi ti chu, a central point khat in ladoh phot nahitin, gam chu poimo ahi ti pa chu ladoh phot nahitin. Hiche toh kilhon ding chun land law khat jong hi akibuipi. Gal masanga pat a hi ana kibuipi hin. Eiho, tua ex CM iti diu ham, Biren in jong ana seisa ahin, hill area separate land law khat sem ding ti hi ana seisa ahin. Hichea pat a hi ama thusah jeh hilou. Eiho, i buinau, i gam u venbit theina dinga chu land law khat jong hi ana kibuipi a, atang a cha ni le, hiche hi jelutna thei thei a jelut ding, i gam u hi huhdoh teitei ding ti hi eima lunggel, mimal lunggel a chu ana um in, hiche hi ana kibuipin. MLA, tua MLA ho khat le ni toh ana ki concern in, ana kidongtu in, hiche hi ana kisem in. Ahinla, gal le tol in in lap dan u ahile, haosa ho jong jam khat min nailou ahi jeh a hi pending a kikoi dan ahi. Tu khonung a hi pudoh thei ta ding ham ti hi keima mimal lunggel ahin. Hijeh hin MLA khat le ni ho toh ka kihouto in, pudoh a pha ta ding ham kati le, phat le nikho hi alemchang jep naipoi. Ajeh chu eiho lah hi thu le la hi, thu le la seise ding hi atam in, apha ding sanga hi ase ding khoh kau ding hi atam in, hijeh a hi i lamkai ho jong amit a kep in kimo dem ahin. Hiche tobang hi koima kham thei jong ahilou jeh a hi, sei hih in bol hih in ti jong kiti theilou hijeh a hi, phat le nikho lemchang jep nailou hi pat ta ding hen o tia hi, hi khongai pat ahin. Ahinla, neokhat selected audience ti ding ham, lunggel thei khonunga dinga hi koi na sem ham, koi koma ipi ti ding ham ti a ning kah pa chu thupi louvin, a issue pa gam pa poimo sah a lunggel thei ho tobang ho toh hin ki discuss khom thei tale ti hi keima deisah ahi. Hitobang ho hi ahung kibol ahile, ipi ham, haosa ho koma jong ichan ham khat seminar jong kana bolsa ahitan, gal masanga pat a. Hijeh a hi tu pat hin kibol le mi emotionally a fragile hi pat tau hijeh hin, hiche hin khonung le lhou ponte, alhou louna khat um khante kati jeh a hi, inpi ho koma jong kihou nia hi, Delhi a kihouna ahung kibol nia jong kasei ahin. Tu hin mipi khopi ho jong bol naipoute, aphat ahi naipoi. Tua ibol uva ahile emotionally driven hi diu hin, ipi ham, apetpet na lunggel hung potdoh ding hin, khonung le kum 5 kum 10 jou phat le abep bep hi kit diu hin. Chu tobang hijeh hin tu hin chu bol naipoute ti chu kana suggest in, hijongle keima suggest chu keima, ikilahpi le kilahpi lou chu inpi ho thu thu hitan tin. Aphat le nikho ho jong hi ivettoh jep uva hilou le, mipi bei a jong ipi kibol jongle phachom lou hin. Lamkai in mipi panna louva ima ipi bol jongle a-ona um ahin. Ahin mipin jong lamkai tosot dan hi neokhat kithem chuh jep ngai jin. Hinge, mi jouse kibang lou hin. Abang khat chun alunga um um bol lha jat jat, sei lha jat jat jong um nante. Hijeh chun che khelna, sei khelna, bol khelna nei kha nante lamkai hovin. Ahinla hichu khokao jin kei sanga hi apha ding i gel uva, i gam le i nam ding i gel thei uva ahile hin, lungsau, lungpilhing jep, lunghing jep ma hi, ipi ham, i tai a, i hai jep hi ngai ahin. I dip ma hai le lou va, tai a, hai a, ol a, gel pa jep hi ngai jep kasa jeh a chu. Chu lenlo ho jong hi ol jep le, hung ngai jep te di hi nom kati hin. Lenlo vang chu, initial draft chu kisem chai tabang ahitan. Public domain a koidoh a neokhat discussion bol ding hi poimo kasa ahin. Hitabang a chu i haosa system ho hintin, i gam le lei i bol dan ho hintin, i huchen i vengchen dan ho hintin, amit a kem in alunggel mo seisei, mo seisei a tahsodoh thei ding le tahsodoh theilou ding dinmun jong vetdom ngai ahin. Chea chu eiman lunggel kanei nai, ahoi e apha e kati man a chu, kamo podoh a, kamo ta jing a lamkai khat anin tu kakihet man a chu kabol jing chu dihlou ahin. Chea chu mipi hong hi ol neokhat hi receptive jep ngai kasa in. Lamkai hon jong mipi sentiment le mipi feelings hi hetpi jep ngai kasa in. Hiche kikah hi hin aboi hi. Communication gap ho jong hi hin kamu poi. Hiche kikah hi kihet themtona pa hi vat jep kasa in. Lamkai in jong mipi feeling pa hi, amin a mipi dinga kabol u hi, mipi dinga kache u hi, kameo hi, hiti, huti, ti chu hi jing in. Hilou hi, reality a hithei lou. Chea chu lamkai in jong mipi feeling hi themkhat het jep ngai kasa in. Mipi in jong lamkai ho hi, thil nom hilou hi, eiho la lamkai chu. Hichea hi mo dem dem pa hi, chomkhat ngah te di ding pa hi, hi tim thim ding pa hi pha kasa hi. Tun eiho, hiche core issue ti pen u, 2023 jou a pat a, demand hung um pa chu, 23 jou a chu May 12 ni in MLA ho sese in Aizawl a SA aphongdoh uvin. Separate administration aphongdoh uvin. MLA 10 in. Separate administration chu itobang ham. Kivaipohna tum tina ahin. Akivaipohna tum chu itobang ham ti pa chu clarity um nailou ahin. May 12 ni a chu. June tarik 12 ham. June tarik 10, sorry, July 10 chan a chu Inpi representative, spokesperson a anei u. Pu Thangminlen Kipgen jong, Karan Thapar interview vang chu ina mu diu ahin. Ipi ham nadei pan pau ati chu clarity um nailou ahin. State kidemand ham, TC kidemand ham, UT kidemand ham, ipi kidemand ham. July 10, 12 chan geiya chu umlou ahi. Chuphat na chu Delhi a Inpi ho lamkai na hi, ipi hi apo ham lai tah hin po uva, hitobang dinmun a hi, ithil nu ho jong vel ni hung manei tai cha hi. Vel ni hung manei tan, avel thumna dinga chu final submission khat, memorandum khat pelut hung ngai tah jeh chu Inpi Delhi a hon jong pan hatah ana la uva, hichea chu bol thei jouse kibol a, hiche nung joua chu Inpi ho ahin, MLA ho ahin, kihoutoh a concern a hiche UT hi hung potdoh ahin. Chea chu UT jong hi, eihon imo vet tha jing uva thil nu ho demand dan a igel un hilou ahi. Mi jouse contribution jao ahi. Amahon achamlou tah a amo semdoh ahipon ahi. Chu jouse chu abon chu kei ti sei da ha. Tulai khat mu thitna le khat mu nim lou hilou ahi. Ikijato nau, ikihetthem to nau pa lhahsam jeh chu kasei ahi. Chea chu September 1 nia chu akipelut u le. September 1 jou a pat a chu i demand u chu UT with legislature hung potdoh ahin. Keima hiche phat laiya lunggel chu hile, UT with legislature hung tilou diu ahi, UT with Pondicherry model ti diu ahi kati ahin. UT with Pondicherry model hile chun a clause a act ho jong eiho sei ngai poksan kasah lou ahi. Tun Article 239A a chi um in, Article 3 a statehood creation chi um in. Eiho le ho chun hiche chu kisang isap sap uva jou a kilhep lhep lou diu ahi. Ipi diu ho pa joh chu poimo ahi. Tun ipi diu ham ithum ahi. Ipi diu te chu iti jo jou diu ham ti pa hi poimo ahi. Ipi article a ipi diu 371C noiya reform ibol diu ham, Sixth Schedule noiya ihung che diu ham, 239A noiya che ham ti diu ho buipi diu lou ahi. Ibuipi diu chu Inpi ding te khu iti pressure bol uva, amaho khun ipi diu va, lha khat chu Inpi diu ham chi teng le bol chun talks a chu, talks chun ga ahin so ding ahi. Tua eiho mun tin gam tin a hin hiti hin, ipi ham ahilou beh khat in thil nu ho bouseh na amahon asemdoh uva, demand a 2023 a pat na chu akhel pei jing uva UT a hung mo chu ding hi, hi jing lou ahi. Chulai CSO lamkai hon jong chan gam khat na lhoh aseh in, pan na nei ahi. Pang soh kei, mi jouse kihou khom soh kei in. Amaho keu keu lun tribe jouse jao ahi. Tribe jouse in amaho sei nop teitei ding, nopmo teitei ding, tin thil chom ahin. Mi jouse tribe jouse in alunggel asei a, chu jou a chu chu tho, chu tobang demand hung potdoh ahi. Chujeh hin, thingnoi jong chu achom beh a iga vet uva ahile chun, hiche chom beh a ivet jeh uva chu, thingnoi ho hi mipi feeling he tapouve. Thingnoi ho hi achom in amaho extension akibol thei lou jeh uvin, hiche dinga hin, extension ding jeh hin, chu jouse demand hi ahin potdoh uve, mipi lhepna ding hi ti ho jong, lungput hung um kha jeh a chu, hiche people's movement ho hi hung potdoh kha hi dinga kaginmo ahin. Chua chu People's Movement chu Pu Seilin in jong sei jing kei in. Akei jong people kei, anang jong people nin, ibol diu ahile proper channel hung hen. KZC nei ve, KZC in through hung hen ti hin. Chua chu thil system khat um ahi. Hitun People's Movement chun iha tahsan uva ahile, NGASU te toh chun counter kibol tu ding hi jing. Kon table chunga kihoupi ding chu central government in. People's Movement hon kihoupi ding ham, SoO hon kihoupi ding ham. Ahile SoO ho sese chu ana kihousa hi jeh uva chu. Henge ke thim tunu chu jang phat mei khan nei mei thei nau vin ti. Hijongle interlocutor kikhel jing ahi. Mi khat bou sen kum 20 kum 30 a hi in lam keu hilou ahi. Chua chu, SoO chun, government chun koi tahsan dam. Jani mong hung kisim doh thei ding khat. Kum khat lhing nailou, kum ni lhing nailou, kum thum lhing nailou khat, hiche People's Movement lamkai ho chu akou diu ham. Akou diu uva le chun chota mo chu structural change kihoupi dinga kou diu vin, tin political change kihoupi dia kikou thei lou ahi. Hiche chu hetthem ngai ahi. Politics hi phat le, politics dungjuia chalou ngai ahi. Structural a immediate need chu hi phat le, lampi hon ngai je, tui ngai, ration ngai, refugee ho ding, internal displaced person ho dinga, neh le chah ngai, chi ngai, sum le pai ngai, damdoi ngai, ti phat le chun chota mo ho chu, chuma ki deal ngai ahi. Political demand hi phat chuma deal ngai ahi. Chota mo ho akikhetna ho hi hetthem lou uva ahile, SoO lamkai ho kimo oimo mo ji hi, chu hi, ikitem them uva, neokhat hi lungkhing jep a igel diu hi kadeisah in. Chule, SoO keu keu hilouvin, alangkhat a, mipi ho in hichan geiya sentiment, loan hijat kichan ta a, in le lou hijat kichan ta a, itobang gou ho jouse hi, itile kinung lamdoh thei ding, hahsa bet ahitai. Hitobang ho hi, SoO lamkai hon jong, ipi ham, extension pa bouseh hi thupi hilou ahin. Extension pa bouseh ahi, ipi ham, ikihouna diu lampi umlou hilou ahin. Extension jaolou a jong central government chu, amaho jong in kou uva, ikihoupi lou uva le, Manipur thu thip thei lou ding dinmun a khu i um uva ahile chu, acham lou hila, extension ho chu beisa hi ding ahi. Hiche tobang pressurize pi thei ding dan pa hi, SoO ho jong amaho kah bouseh a chuma amaho, ipi ham, chatlou dan khat a hung kilang ji phat le, mipi dinga chu, keiho hi kihepha lou tam, ti lunggel hung doh jeh a chu, chuti hile, hibanga loan kichan a, hibanga hahsat genthei thil le man kitoh ta a, People's Movement through a hi, aban push bol thei ding, pressurize kibol thei ding, government toh lai talks kinei thei ding. Ti khat jong chu hung potdoh thei ji ahi. Hijeh a hi lamkai hon jong mipi feelings ho hi hetpeh teitei ngai jin. Once chu chu i hetpeh jou phat le, acham nung hila talks hung din. Tun SoO ho jong vel ni tai. Keima het mong mong a Delhi a vel ni hi, vel ni hi try attempt kibol ahin. SoO extension, sorry, SoO political talks a hin aphat toh adinmun toh kitoh in, thu hethei, lekha them, aching athem, i nam sung uva aum e. I khol lou jeh uva i het lou hi. Mi jouse public space a hung mo din doh lou hi. I khol lou jeh uva i het lou hi. Um ahi. Chutobang ho sese hi lalut thei hi ding ham. Amaho jong i jaosah thei diu ham. Ti hi kei het bouseh ahi. Personally a ka request ahi. Delhi sunga vel ni, vel ni hi. Ahivangin anom pouvin hi. Answer kimu pen chu mi tam le thu tam e ti hi. Chutobang ho chu illogical kasah ahi, keima vet dan ahi. Illogical val ahi, mi tam le thu tam ti chu i thei lou ahi. Mi jah a, mipi jah a kihing ahi. Kei jah a nang nahin, nang jah a kei kahin. Kithe to le le hi bouvin. Chua hi tua phat dinmun hi 21st century a, adeh deh a 2025 dinmun a, tun ve leu chun i nam sung uva jong, jan hi nung vel a result pot jong. Manipur sunga community jouse lah a hi tam pen a result pass in u chu, SI result pot pen pa chu. In 60 val pass in u chu. I lam sung uva hi athem aching mi um soso hi. Henge, mi jouse chu man thei hi ponte. Ama, ama kipehna, ama, ama hetna a mi koi um am ti hi, doh le son kiti hi i kah uva um lou hi. Ipi dia um lou ham tile, i kihet them to lou hi. Ipi dia i kihet them to lou ham tile, i kitahsan to lou hi. Ama chu ka doh ding le, ama chu ka tahsan ding le, koi phung koi chang ham ti kive masa. Koi jang thang ho ham. Anunga koi um am ti kive masa. Chutobang ho sese chu nam a dinga machalna hilou beh ahi. Hitobang hi jeh a hi next move hi ka vetna hile. SoO tilou hi keima mudan a option dang um dih lou hi. Tun organization khat KZC ham, People's Movement lamkai ham koi ham. Khat chu government in akoma political demand khat discuss bol theipi ding chu kei mudan a hi impossible hi. Ajeh chu ipi jeh ham, ajeh khat kasei ding hi. India hi seven largest country in the world hi. Vannoi leiset a dinga gam sagi alet na hin sima le seven largest country in the world hi. Hiche alet hibang gam len sunga hi community ijat cheng ham. Ham le pao ijat inei u ham. Holiday ijat inei u ham. Diversity dimset ahi. Kibah louna dimset ahi. Hiche kibah louna hi, abang le Maharashtra, nam khat le nam khat soh thei. Abang le Rajasthan soh thei. Abang le UP a soh thei. Hitobang a nam khat le nam khat akitomo seh le chun UT kipe thei ding ham? State kipe thei ding ham? Hiche answer pa hi gel ngai hi. Hiche chu kipe ahile, central government koi hung, koi party hung jongle, hiche chu ape pe jeng ahile chun, India independence ahi masanga more than 500 princely state chu, India hi more than 500 princely state ana umsa chu, hung kigom khom a tua hi 28 state chu hung hiu chu. Ahile tun 28 state chu, jat khat le jat khat UP a kinah jin, nam khat le nam khat Rajasthan a kinah jin, nam khat le nam khat Telangana a kinah jin. Chuti chun state kipe pe jing tale, more than 500 states chu thah semdoh kit diuva hung di chu la. Hichu India government dinga feasible hinam, ti thei di hinam? Hiche pa chu vet ngai hi, ipi diu te hin, ikinah mei mei jiuva ipe diu hilou hin. I reason pau hi, pe thei dinga lom ahiuve ti, tia ipe diuva lha hi. Hiche tobang pe thei dinga lom hina ding pau chu, ipohdoh ngai hi. Hiche pohdohna dinga chu, lamkai in jong mipi feelings hetpi diu ngai, chi lo ngai, cha lo ngai. Mipi in jong lamkai hi iti tosot dem ti tosot ding pa kithem chu ngai. Chuti umlou hila kah lah a hiche gap kah ja chu um ahile chun, India sung chu state a state, UT a UT ngen beh hung kisemdoh jing kei di chu. Hung kisemdoh jing kei ding chu ahithei lou ding beh, impossible hi chu. Hitobang hijeh chun i talks u chu, chu chu la alou thei louva, gal masanga pat a ana kihousau ahitah jeh chun, government hin vet dinga chu, keiho, nangho demand, nangho issue, nangho demand, kaseisau ahi. Kana seisau ahitan, na lamkai ho toh. Chea chu hichea hi kahin seilhah diu ahi. Hiche kah chun nangho gal le tol bol dauvin, thip khe khen um uvin lang, chamna maintain bol uvin lang ti ho chu mo kampau chu tuchan gei chepiu hi. Buffer zone phatah maintain bol uva, peaceful, peace restore bol masa uvin lang, chutile talks ban hung um thei ding ti hi. Akampau chu eiho dinga, eiho chunga achepiu chu. Hiche chu hung lha chu. Chea chu peace um masan tin chu phat le talks kibolpi hen ti hi government formula hile kilom. Keima mudan ahi. Akhuti ahile chu midang sese chu platform dang khat a kache jong hen. Hithei dinga kamu lou hi. Eiho kah a hithei, hithei lou. Thil chom koi nang government dinga hithei lou hi. Ajeh chu jat khat le jat khat akinah seh le iti chu UT ahilou le state khat chu tuti semdoh doh dinga um thei ding. Hithei lou hi. Chea chu issue leader ho joh hi, itosot them diu, ikihoupi jing kei diu hi. Kihoupi jing kei ding, amaho jong lhahsam nau ipi ipi um am, amaho jong kithopina thei ipi um am, vet lhih jing kei ngai hi. Chutile amahon jong, kami kasa keiho, amaho umlouva keiho um thei lou. Ti pa hi,